Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Lunabelle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Lunabelle. Ga go ope yo o ratang go bona matlakala a gasaganye naga yotlhe. Lunabelle le ene ga a rate seo. Ke ka moo a batlang go kokoanya baithuti ba bang kwa sekolong gore ba phepafatse lebala la metshameko kwa sekolong. Se ke kakanyo e ntle. A go bonolo go phepafatsa? Gone ba tlile go dira jang ka matlakala a ba kokwantseng a? Woodlands. Dumela re o tsogile jang re Dumela tlhe Lunabelle ngwanake. O amogetse ke itumetse thata gompieno. a wa re jalo re gore mo itumetse. Gompieno ke letsatsi le le kgethegileng thata mo Woodlands. Batho botlhe ba tlile go kokoana mme ba phepafatse gotlhe mo Woodlands. Eja seo se itumedisa a le tlile go bentsha ditlhare le bentshe matlapa mo go le dijalo. Nnyaya tlhe Lunabelle, fa ke bua ka go phepafatsa Woodlands ke raya gore re tlile go phutha matlakala otlhe a re kopanang le ona. Matlakala otlhe a dirang gore Woodlands e nne leswe. Ke a bona jaanong re ga go ope yo o ratang go bona matlakala a tletse gotlhe a le nna nka thusa ka kopotlhe re tlhe Lunabelle, nka itumelela seo ngwanake. Itlhaganele o ye kwa letsheng la ga Leli. Ditsala tsotlhe di go emetse koo. ga go matlakala ape a re ka se kgone go a phutha ke setse ke ile re Ke a gana go rwala ditlhako pele go tlisa madimabe. Ke itse seo ka gore ke motlhokomedi wa diphologolo o monnye. Nkwe go rwala ditlhako pele ga o rwala kuane ga go dire phapang. Nnyaa, ke a gana Goreng? ke kgona go ema sentle fa ke simolola go rwala ditlhako. Wa bona ge? Wa reng? dumelang ditsala eja re tlile go dira eng ka dilo tse Lunabelle ke diaparo tsa semolao tsa go phepafatsa Woodlands. Ditlhako di siame, diatlana tse pedi di siame, kuane ya pabalesego e siame, tsotlhe di siame. se se itumedisa o botlhale nkwe go na le sengwe se se tlhokagalang. Ke eng seo? Ga go kgonagale ke lekotsa dilo tsotlhe tse re di tlhokang gabedi. Re tlhoka dikgetse tsa go tsenya matlakala re tlile go tsenya ka matlakala a re tlileng go a phutha. Nnyaa tlhe Lunabelle, ga ke a di lebala. Di mogare ga ditlhako ke di tsentse moo gore morwalo wa rona o nne botlhofo. A ga se leano le lentle leo. le lentle thata. Ditsala a re apareng. Ditsala a le siame, aparang diaparo tsa lona tsa pabalesego.
ditsala le bantle jang tsamayang le phute matlakala otlhe le kopana le ona fa le fetsa le boeleng kwane tsamayang ditsala Lili ditsala ipaakanyeng ditsala la molema ditsala ka bonako la molema la moja la molema la moja la molema la moja go siame jaanong ka bokgoni ba me ba batlhokomedi ba diphologolo re tla kgona go bona matlakala re santse re le kwa kgakala ditsala re simolole ko kae a re simolole kwa borogong gongwe go na le matlakala moo batho botlhe ba dirisa borogo ke kakanyo e ntle eo Lunabel a re eng ditsala la molema la moja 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 aha ke beile tanka ya matlakala ya ntlha e tlile go senya dipampiri fela go setse tse tharo ditsala di ya go fitlhela ke feditse ke solofela go le go phutha matlakala go ntse go tsamaya sentle bona fela gore go tletse matlakala jang ke ipotsa gore dithini tse di fitlhile jang fa ke akanya gore di tlile le metsi a noka ke dumelana le wena nkwe ditlhapi le digwagwa di utlwisa botlhoko ke matlakala a latlhelwang mo metsing a re di phuthe ditsala re feditse fa jaanong a re lebeng kwa bankeng la molema la moja la molema la moja la molema la moja la molema la moja la molema aha ke beile tanka ya matlakala ya bobedi re na le tanka ya dipampiri le tanka ya dipolasitiki jaanong re tlhoka tanka ya boraro ke tshwanetse ke itlhaganele ditsala di tshwanetse di mphitlhela ke feditse fa di goroga ditsala le bang fa o ka re mongwe o ne ntse fa a ja dijo tsa motshegare o tlogetse pampiri e neng e phutetse dijo tsa gagwe ditsala a re phutheng fa ke akanya gore re feditse fa a re tsamayeng re boele ka go Lili la molema la moja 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 aha tanka ya matlakala ya boraro ke ke na le tanka ya dipampiri tanka ya dipolasitiki le tanka ya digalase ke tlhoka tanka ya bone ya bofelo ke tlabe ke feditse la molema la moja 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 aha ke eo tanka ya bofelo ke tanka ya ditshipi Lili re boile Lili batho ba latlhela matlakala gotlhe mme fela re a phuthile o nepile Gerald ga go matlakala a setseng ditsala re dira eng jaanong Lunabel re ka se latlhele matlakala a mo tankeng e le nngwe re tshwanetse go a dirisa gape tiriswa gape e siame thata ka gore e boloka lefatshe le metsi oh ke eng tiriswa gape tiriswa gape e raya gore dipampiri dipolasitiki digalase le ditshipi di ka kgona go dirisiwa gape di a bolokiwa ga di latlhiwe o nnepile nkwe jaanong re tshwanetse go aroganya matlakala fa re a latlha re ka dira jalo ka go tsenya matlakala mo ditankeng tse di farologanyweng aha seo sa itumedisa ditsala re emetse eng a re direng jalo thini ke tshipi e tsena mo tankeng ya ditshipi pampiri yona e tsena mo tankeng ya dipampiri
galase mo tankeng ya digalase. o nepile Gerald, plastiki mo tankeng ya plastiki. Re feditse. Woodlands e phepa gape. Ke a leboga ditsala, ke ithutela go le gontsi gompieno. Ke itlhaganetse go ya kwa sekolong ka moso, nna le baithuti ka nna re ya go phepafatsa lebala la metshameko, go tlile go nna monate. go sengwe se re tshwanetseng go se dira, a re goeng re re halala go ba phepafatsi ba Woodlands. Halala.